แบรนด์สตอรี่ในตอนนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของแบรนด์ Nordisk ครับแบรนด์ Nordisk เนี่ยมาจากเดนมาร์กเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่มากเขาเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 1901 นะครับแล้วก็ปีหน้าปี 2026 เนี่ยเขาจะฉลองครบรอบ 125 ปีแล้วเราจะพูดถึงประวัติศาสตร์ของเขาสั้นๆครับตอนที่ก่อตั้งมาเป็นบริษัท Nordisk เนี่ยที่เดนมาร์กเนี่ยเขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านของขนห่านหรือว่าดาวที่ใช้ทำเครื่องนอนนะครับแล้วก็พัฒนามาเรื่อยจนกระทั่งทำถุงนอนในปี 1940 มาถึงยุค 60 ก็เริ่มทำอุปกรณ์ outdoor เรียกว่าเป็นแบรนด์ outdoor แบรนด์แรกๆเลยของยุโรปเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็เจริญเติบโตขึ้นมาในยุค 80s มีแบรนด์ของเขาชื่อว่า Caravan นะครับตัดมาถึงปัจจุบันเลยดีกว่าในปี 2005 นะครับมีคณะผู้บริหารชุดใหม่ที่ก็ไปซื้อบริษัท Nordisk มาโดยที่คนนำเลยก็คือ Erik CEO คนปัจจุบัน Nordisk ในปัจจุบันเนี่ยเขามีphilosophy ในการสร้างแบรนด์ให้คนออกไปใช้ชีวิตกลางแจ้งอย่างมีความสุขครับผมว่าแบรนด์คอนเซ็ปต์ของเขาน่าสนใจมากแก่นกลางของแบรนด์เขาเนี่ยขึ้นความเชื่อที่ว่าในชีวิตที่วุ่นวายเร่งรีบในปัจจุบันเนี่ยธรรมชาติเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดแล้วก็การใช้เวลาท่ามกลางธรรมชาติจะทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นนะครับลองฟังอีริกเล่าเรื่องความหมายของประโยคนี้กันดูครับ Well, at Nordisk we believe that nature is luxury and that spending time in nature improves our quality of life. And why do we do that? Well, I think it has been proven for mankind for not decades but for centuries that actually we belong to nature. And if we can, with what we do, somehow motivate people, convince people to go out, then we also believe they'll get a better quality of life. And the products we do, they are of course then for the people that when they're outside, we can try and enable them to have a good time, to keep them warm, keep them dry, and make sure that whatever they do that in a good manner. And for that, of course, you need a proper tent or sleeping bag or jacket or whatever it may be. But sitting out in nature, spending a night in nature, listening to the birds, smelling the rain, smelling the grass, seeing the moon, that is something outstanding and yet so simple. And in the end, it's free. So it's a luxury, but it's for everybody. So please grab that. คนเดนมาร์กเนี่ยเขาจะมีคำพูดอยู่คำหนึ่งซึ่งเราจะเคยได้ยินมาบ้างนะครับคำนี้ดังมากเขาเรียกว่า Hygge นะครับ Hygge เนี่ยออกเสียงก็ยากอธิบายยากกว่านะครับเพราะมันไม่มีความหมายในภาษาอังกฤษที่จะอธิบายได้มันคือความรู้สึกที่อบอุ่นสงบนิ่งนะครับเพราะว่าคนเดนมาร์กเนี่ยเขาใช้เวลาอยู่ในหน้าหนาวที่มันมืดกว่ามากกว่า6เดือนมากกว่าครึ่งปีเลยเพราะฉะนั้นเขาจะพูดถึงความรู้สึกที่เขานั่งสงบอยู่นั่งหน้าเตาผิงในบ้านนะครับเรียกมันว่า Hygge ลองฟังความหมายเรื่องของ Hygge จากเอลซ่าซึ่งเป็นเฮดของมาร์เก็ตติ้งของ Nordisk นะครับเล่าให้ฟังแล้วกันว่าเขาหมายความว่ายังไงกันแน่ Hygge So in Denmark we have a concept called Hygge and again it's Hygge. It can be very difficult to pronounce for foreigners but all Danes of course they're good at it and it's actually more than a concept it's a feeling. I think it's due to the long, cold, dark winters that we in Denmark have invented this in order to survive. Because hygge for us is simple things than to get a better feeling of life. There are simple things you can do to improve hygge or get hygge. For example, light a little candle, make a cookie, make a cup of coffee, maybe even in Madame Blå.
So you can have Hygge for yourself alone, but definitely there are also people involved, your friends, your family. So again, it's about this feeling of safety, of being happy around yourself or your friends, that you can feel that you can just be yourself. That's Hygge. It can definitely also be sitting in front of a bonfire, or even better, being in a Nordisk tent. When I enter a Nordisk spirit tent, I immediately, my shoulders go down, my heartbeat gets slower, and I just feel, ooh, this is the best life. จากเรื่องความเชื่อที่เขาต้องการสร้างผลิตภัณฑ์ให้คนไปใช้ชีวิตกลางแจ้งอย่างมีความสุขบวกกับเรื่องของฮูเกอร์นะครับที่เขาต้องการความรู้สึกสงบนิ่งเนี่ยมันก็นำมาสู่การออกแบบผลิตภัณฑ์ของ Nordisk สารพัดอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ Legacy เต็นท์อย่างที่ผมใช้อยู่ที่เป็นผ้าแคนวาสสวยๆหรือว่าอุปกรณ์เดินป่าน้ำหนักเบานะครับมันมีหลักการออกแบบอีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นเหมือนมรดกที่ฝังมาในคนเดนมาร์กอยู่แล้วตัวนั้นเรียกว่า Scandinavian Design ครับผมคุยกับจอห์น พาวเซนแล้วก็เพียร์ซึ่งเป็นเพื่อนผมแล้วก็เป็นดีไซเนอร์คนหลักของ Nordisk เนี่ยก็อธิบายผมฟังว่า Scandinavian Design เนี่ยมีพื้นฐานมาจากความเรียบง่ายครับ Product ที่เขาออกแบบมาจะต้องดูเรียบไม่รกตาไม่มีชิ้นส่วนอะไรมากมายและทุกชิ้นส่วนที่ใส่เข้าไปจะต้องมีฟังก์ชันมาก่อนนะครับอาจจะมี1ฟังก์ชันหรือหลายฟังก์ชันอยู่ในชิ้นเดียวกันเขาต้องการออกแบบให้ Product ของเขาอุปกรณ์ของเขาเนี่ยเรียบง่ายที่สุดแต่ว่าใช้งานได้มากที่สุดเป็นเหมือนก็เรียกว่าเป็น minimalist design ก็ได้ลองฟังจอห์นและพีแอร์เล่าเรื่องการดีไซน์สินค้าของเขาครับ The way we think at Nordisk is very much about creating ease of use, functionality. We always design with a function. It's in our DNA, and so whenever we try and conceptualize new products, it always circles back to a simplistic mindset. We like technicalities, we like features, but always with a function. Aesthetics matter, and it doesn't cost extra to design products that look good and feel good while they work very well. And that has for many years been a part of what we do. We have a few key settings and milestones for ourselves when we create new products or product ranges. It has to be innovative. That sounds easy, but there has to be something new in there. Secondly, it has to be something which has not been done before in some way or form. It has to be communicatable. It has to be something that you can explain briefly, shortly, to understand what it is. So there's these little milestones that we set ourselves to make sure that we tick those boxes whenever we create new products. A sustainable background and responsible background is also a part of how we naturally think and act. This has become increasingly important to build into products, and we like that drive for responsible way of creating products. Basically, the most sustainable products we can create are the ones that lasts the longest, and with that mindset we think about care and repair. We think about, this has to be able to do quite a mileage, hopefully a lifetime for the user. Also in the way that we build our housing and that we live, we like to open up. Light is a fuel for us. Nature is a fuel.
we enjoy to appeal to the senses. So sight, sound, fresh air, smell is important to us, and I think that comes back to how we think and how we do things. So especially the tents being the structure that you then spend some time in and shelter you from the outside and give you shelter for the night. We try and think 360 around them, and how can we open up in a way that invites kind of nature in and gives you the opportunity to feel that you are out in nature while you actually have the shelter has your back. Our products physically is in our mindset of interacting with nature and appealing to senses is a part of the key. Yes, my name's Per, and I'm from the Nordisk product development. It's a good question on where we come from and where our design ideas come from. I think it has roots in the tradition of designing things in Scandinavia that has a high degree of, you can say, functionality, and at the same time being very minimalistic and very simple. So a sport for us normally in product development is how can we create something that is so high in functionality in different kind of weather conditions, but make it out of less components. I think disregarding if we are making sleeping bags or tents, I think Scandinavia has always been the best test facilities you can have for testing outdoor equipment. In Scandinavia, we have everything. We have from high degrees in the summer, a lot of sunshine, where you can, how can I say, the nature naturally test the fabric in the sunshine and UV conditions. But in the winter time, we also have hard conditions with snow, low temperatures, and the times between the winter and summer, where you have spring and autumn, that is the best season for testing all the waterproofness of a tent from the bottom of the tent floor or the fly sheet. จากความเชื่อหลักของ Nordisk ที่บอกว่าธรรมชาติคือสิ่งล้ำค่าแล้วก็การใช้ชีวิตและเวลาท่ามกลางธรรมชาติจะทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นบวกเข้าไปกับความคิดเรื่องของ Hygge การออกแบบแบบ Scandinavian หรือว่า Danish นะครับทำให้อุปกรณ์กลางแจ้งของ Nordisk ทุกชิ้นไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ Legacy แบบผ้าคอตตอนที่เราใช้กันมานับ10 ปีอุปกรณ์เดินป่าเต็นท์เดินป่าน้ำหนักเบาถุงนอนถ้วยชามาดามโบลแล้วก็ของทุกชิ้นที่เขาออกแบบมาเนี่ยออกแบบมาด้วยความใส่ใจเต็มที่เลยครับเขาเลือกวัสดุที่ดีที่สุดที่จะหาได้แล้วก็ผลิตออกมาด้วยฝีมือที่ประณีตขั้นสุดเพราะเขาต้องการสร้างอุปกรณ์กลางแจ้งเหล่านี้ให้สามารถใช้ได้ชั่วชีวิตให้เรามีความสุขท่ามกลางธรรมชาติร่วมกับคนรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วก็ส่งต่อความทรงจำดีๆนี้ให้กับพวกเขาครับ